gèle, sous le fuligineux éteint d'un ciel d'hiver. Le froid gerce le sol, les plaines assoupies. La neige adhère au flanc râpé d'un talus vert, et par le vide entier grince des vols de pie. Avec leurs fins rameaux en serre de harpie, de noirs taillis méchants s'acharnent à griffer, un tas de feuilles d'or pourrissent en charpie. On s'imagine entendre au loin casser du fer. C'est l'infini du gel cruel. Il incarcère notre âme en un étau géant qui se resserre, tandis qu'avec un dur et sec et faux accord, une cloche de bourg voisin dit sa complainte, martèle obstinément l'âpre silence, éteinte, que, dans le soir, là-bas, on met en terre un mort. Les brumes mornes d'hiver, mélancoliquement et douloureusement, roulaient sur mes pensées, sur mon cœur volant linceul d'entendement, et de rameaux défunts et de feuilles froissées, et livides, tandis qu'au loin, vers l'horizon, sous l'ouatement mouillé de la plaine dormante, parmi les échos sourds et souffreteux, le son d'un angélus lassé se perd et se lamente. Encore il va mourir dans le vide du soir, si seul, si pauvre et si craintif, qu'une corneille, blottie entre les gros arceaux d'un vieux voussoir, à l'entendre gémir et sangloter, s'éveille et doucement répond et se plaint à son tour, à travers le silence entier que leur apporte. Et tout à coup se tait, croyant que dans la tour, l'agonie est éteinte et que la cloche est morte. Sur la côte, un vent rude soufflait par les azurs cendrés, quand du côté de l'aube, ouverte à l'avalanche, l'horizon s'ébranla dans une charge blanche et dans un galop fou de nuages cabrés. Un jour entier, jour clair, jour sans pluie et sans brume, les crins sautant, les flancs dorés, la croupe en feu, ils ruèrent leur course à travers les terres bleues, dans un envolement d'argent pâle et d'écume. Et leur élan grandit encore, lorsque le soir, coupant l'espace entier de son grand geste noir, les poussa vers la mer, où criaient les rafales, et que l'ample soleil de juin, tombé de haut, se débattit, sanglant, sous leur farouche assaut, comme un rouge étalon dans un rut de cavale. Les corneilles, le plumage lustré de satin et de moire, les corneilles, oiseaux placides et dolents, parmi les champs d'hiver, que la neige a fait blanc, apparaissent ainsi que de floraisons noires. L'une marque les longs rameaux d'un chêne ami, elle est penchée au bout d'une branche tordue, et, fleur d'encre, prolonge une plainte entendue par le tranquille écho d'un village endormi. Une autre est là, plus loin, pleurarde et solitaire, sur un tertre maussade et bas comme un tombeau, et longuement se rêve en ce coin rongé d'eau, fleur tombale d'un mort qui dormirait sous terre. Une autre encore, les yeux fixes et vigilants, hiératicumant, sur un pignon placé, reste à l'écart et meurt, vieille et paralysée, plante hiéroglyphique en fleurs depuis 1000 ans.
le plumage lustré de satin et de moire, les corneilles, oiseaux placides et dolents, parmi les champs d'hiver que la neige a fait blanc, apparaissent ainsi que des floraisons noires. Vaguement, voir une fleur là-bas, fragile et nonchalante, en cadence dormir au bout d'un rameau clair, en cadence, le soir, fragile et nonchalante, dormir. Et tout à coup voir luire au clair de l'air, luire comme une pierre, un insecte qui danse, instant de nacre en fuite au long d'un rayon d'or. Et voir à l'horizon un navire qui danse, sur ses ancres qui s'enflent et tentent l'essor, un navire lointain vers les grèves lointaines, et les îles et les havres et les départs et les adieux. Et puis, ces choses lointaines, ces choses du soir confier les hasards, craindre si la fleur tombe ou si l'insecte passe, ou s'il part le navire à travers vent, là-bas, vers la tempête et vers l'écume et vers l'espace, danser parmi la houle énorme, au son des glas. Ton souvenir, et le mêler à ses présages, à ce navire, à cet insecte, à cette fleur, ton souvenir qui plane, ainsi que des nuages, au couchant d'ombre et d'or de ma douleur. De Vénus ardente, en ce soir de couleur, en ce soir de parfum, voici grandir l'orgueil d'un puissant crépuscule, plein de flambeaux cachés et de miroirs défunts. Un chêne avec colère, à l'horizon, s'accule, et, foudroyé, redresse encore ses poings au ciel. Le cadavre du jour flotte sur les pâtures, et, parmi le couchon éclaboussé de fiel, plane de noirs corbeaux dans l'or des pourritures. Et le cerveau, certes morne et lassé, soudain, s'éveille en ces heures de fastueux silence et ressonge son rêve infiniment lointain, où la vie allumait sa rouge violence et, comme un grand brasier, brûlait la volonté. Mais le désir jappant et la ferveur torride ressuscite le cœur mollassement dompté. Et voici que renaît Vénus fauve et splendide, guerrière encore, comme au siècle païen et clair, qui l'adorait en des fêtes tumultueuses, tandis qu'elle dressait, comme un pavois, ses chairs, pâles, le cou dardé, les narines fougueuses. Les cierges, ongles de feu, cierges, ils s'allument les soirs, toi mystique dressé sur des chandeliers d'or, à minces et jaunes flammes, dans un décor, d'écartelés de blasons et de draps noirs. Ils s'allument dans le silence et les ténèbres, avec le grésil bref et méchant de leur cire, et se moquent, et l'on croirait entendre rire les prières autour des estrades funèbres. Les morts, ils sont couchés très lents dans leur remords, et leur linceul très pâle et les deux pieds dressés, en pointe et les regards en l'air et trépassés, et repartis chercher ailleurs les autres morts. Chercher, et les cierges conduisent, les cierges pour les charmer, leur illuminer la route, et leur souffler la peur et leur souffler le doute, carrefour multiplié des chemins vierges,
Ils ne trouveront point les morts aimés jadis, ni les anciens baisers, ni les doux bras tendus, ni les amours lointains, ni les destins perdus, car les cierges ne mènent pas en paradis. Ils s'allument dans le silence et les ténèbres, avec le grésil bref et méchant de leur cire, et se moquent, et l'on entend gratter leur rire, autour des estrades et des cartels funèbres, ongles pâles dressés sur des chandeliers d'or,